Өңірде орақ науқаны жалғасуда. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының 19-шы қыркүйектегі мәліметіне сәйкес, бүгінде теріскелік диқандар күзгі дала жұмыстарының 78% астамын тындырған. Осы күні шаруалар 2 миллион 512 мың гектар жердің егінін орыпты. 2 миллион 341 мың гектар алқаптағы өнім бастырылса, 4 миллион тоннадан аса бидай соғылған. Гектар берекелігі орта есеппен алғанда 17,2 центнерден айналуда.